GTV Stadion Śląski Chorzów już na kolejkę przed końcem rozgrywek drugiej ligi trampkarzy miał zapewnione pierwsze miejsce na ich mecie. W ostatniej kolejce jesiennego sezonu podopieczni trenera Macieja Biernackiego zmierzyli się z Siemianowiczanką Siemianowice Śląskie. Cel tego meczu był jeden – zrewanżować się gościom za jedyną tej jesieni ligową porażkę. Od samego początku drużyna stadionu składająca się z zawodników z rocznika 2000 i 2001 narzuciła swój styl gry. Już pierwsza groźna akcja przyniosła gospodarzom prowadzenie. Maksym Gendera podał do Bartosza Żurka, a ten precyzyjnym uderzeniem rzucił piłkę za kołnierz bramkarzowi z Siemianowic. Do samego końca pierwszej odsłony podopieczni trenera Biernackiego atakowali, tworząc sobie kolejne okazje do zdobycia bramki. Niestety skuteczność nie była w sobotę najmocniejszym punktem chorzowian. Sporadycznie, ale groźnie kontrowali też piłkarze Siemianowiczanki. Mimo szans z obu stron do przerwy wynik już się nie zmienił. Po zmianie stron, stroną dominującą pozostawali gospodarze. Ciągle jednak mieli problemy ze skutecznym wykończeniem swoich akcji. Im bliżej końca meczu, tym mniej udawało się na boisku chorzowianom. Przez ostatni kwadrans na placu gry dominował już chaos, z którego mógł zrodzić się gol wyrównujący dla gości. Ostatecznie jednak GTV Stadion Śląski wygrał z Siemianowiczanką Siemianowice Śląskie 1-0 i po meczu mógł cieszyć się z zasłużonego, bardzo pewnego zwycięstwa w całych rozgrywkach.
No jest awans, no jedna porażka, reszta zwycięstwa, ale w tym ostatnim meczu tak troszeczkę, no nie tak to miało wyglądać. No brakowało dobrej gry i to mnie martwi. Skuteczność też mnie martwi, no martwi mnie większość rzeczy, które zobaczyłem na boisku, bo jednak gramy w tym podokręgu, żeby chłopcy grali, ale też trzeba realizować pewne założenia, które sobie nakreślimy i to ma być zaplecze dla tej Ligi Śląskiej. Chcemy tam mieć mocną 18, ale to trzeba się najpierw wykazać tutaj. Jeżeli ktoś tutaj gra, to musi potwierdzić, że należy mu się poprzez dobrą grę tutaj gra w Lidze Śląskiej, a dzisiaj no, mógłbym wyróżnić jedną osobę niestety tylko. Paru zawodników zagrało poniżej swoich możliwości, ale ja tym chłopakom mimo wszystko dziękuję za ten mecz, dziękuję im za całą tą ligę, bo jednak no, gdzieś tam zdarzyły się 2 czy 3 słabsze mecze, okej, rozumiemy to, ale chciałoby się tych meczy słabych unikać, chciałoby się zawsze, żeby może nie ten wynik, ale ta gra była na takim poziomie, na jakim są ci chłopcy, myślę. I tu nie ma co się mobilizować, bo albo chce grać w piłkę, tak, albo ją gram. Oni może tak to odbierają, że nie wiem, że tu coś słabsza liga, no ale no, trzeba też w tych meczach potwierdzić. Dzisiaj widać, no męczyliśmy się w poprzednim meczu, też żeśmy się męczyli, no oby jak najmniej takich meczów i można było to rozstrzygnąć wcześniej, nie rozstrzygnęliśmy. Tyle, no dobrze, że ta liga już była wygrana wcześniej. W ogóle no, nie można narzekać na skuteczność, bo strzeliliśmy 80 bramek, straciliśmy tam bodajże 9, także wygląda to dość okazale. No, na same zwycięstwa jedna ta porażka z dzisiejszym rywalem, zrewanżowaliśmy się, no i gramy dalej w następnej rundzie już w innej lidze z innymi przeciwnikami. Nie ukrywam, że mam nadzieję, że z lepszymi przeciwnikami, bo chodzi o rozwój tych chłopaków, tak? Nie jest tak jak tu żeśmy już sobie powiedzieli, no nie jest może tym chłopakom ciężko zmobilizować się na kogoś, z kim wcześniej wygrali 11-0 tam na wyjeździe albo u siebie i jadą na rewanż, no ale no takie jest życie piłkarza, oni muszą profesjonalnie do tego wszystkiego podchodzić. Cały świat już wie. Stadion wygrał mecz! Słychać głośny śpiew! My bawimy się! Lo, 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 lo! Lo, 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 lo! Lo, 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 lo! Cały świat już wie! Stadion wygrał mecz! Słychać głośny śpiew! My bawimy się! Stadion Śląski! Lepiej liczę. 7 mamy i 7 tu jest. To ma 8. 16. To ma 19. To ma 16.